Bonsoir fidèles téléspectateurs de Savane, bienvenue à ce Flash Info du soir. La directrice de la promotion de l'entrepreneuriat communautaire, Clémence Zundi, a rencontré le personnel des douanes pour échanger sur le programme de l'entrepreneuriat communautaire en soulignant leur rôle dans la mobilisation des recettes. Elle a salué leur engagement et encouragé l'investissement collectif pour soutenir le développement du Burkina, créer des opportunités pour la jeunesse et promouvoir la paix. Lors de cet échange, le directeur général adjoint des douanes, Joseph Ouedraogo, a également souscrit au programme. Les actes de naissance sont désormais numérisés. Le ministère en charge de l'administration territoriale et de la mobilité a officiellement lancé ce matin la phase pilote du système intégré de gestion de l'état civil dans l'arrondissement 3 de la ville de Ouagadougou. La plateforme VINEM est la plateforme numérique innovante mise en place pour gérer la déclaration systématique des actes d'état civil. Une plateforme qui permet à tout agent de santé ou un officier délégué d'état civil au niveau des centres de santé d'imprimer et remettre ses actes civils sur place aux parents. La conférence des Nations Unies sur le climat, la COP 29, se tient depuis ce matin à Bakou, en Azerbaïdjan. Le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, a affirmé que le monde doit financer la lutte contre le changement climatique ou l'humanité en payera le prix. Les négociations ont véritablement commencé ce jour. Les pays participants à la COP 29 se sont mis d'accord, disons, se sont mis d'accord sur une partie d'un traité sur les émissions de carbone afin d'aider les pays les plus pauvres à faire face aux effets du changement climatique. Et on finit ce flash en Russie où, à Douma, la Chambre basse du Parlement russe a adopté une loi interdisant la promotion publique du choix de vivre sans enfants. Selon l'agence TASS, le texte, qui doit encore être approuvé par le Conseil de la Fédération et signé par le président Vladimir Poutine, vise à empêcher la diffusion des contenus en ligne dans les médias et la publicité qui encouragent le refus de la parentalité. Les autorités expliquent que la mesure est destinée à protéger la jeunesse des influences jugées néfastes pour le développement personnel. Cette loi s'ajoute à une série de textes conservateurs adoptés en Russie pour contrer les idéologies étrangères, incluant des restrictions concernant la promotion des relations non traditionnelles et l'interdiction des activités du mouvement LGBTQ. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Savan TV get bar pʋɩs la bar kʋsg tɩ ba koeesa wakat la wotone d na n goma ne yãmba APECA sẽn yaa Burkina Faso kom sẽn wilg ba tɩ sõng taaba ned fãa kɩsa nug-bũmb tɩ tõog n pak l'usine sẽn na yɩl n tɩ tẽngã kẽng taoora b taoor dãmbã sega sã ne Burkina Faso dõan dãmbã yibeoogẽ tɩ yaa sẽn na yɩl n sõs neba n wilg APECA yõodo tɩ bala b miime tɩ b ra reng n miime la sã n leb sõs n paase a leb n kẽngra pelse yaa sẽn na yɩl me n tõog n bool dõan dãmba tɩ b tõog n kẽ nebã sagl b pʋgẽ la b mensã le leb n tõoge n golse na n wilga yãmba tɩ sã ne dõan dãmbã taoor sã pʋgrã a Joseph Ouedraogo sẽn zĩnd zĩgã pʋgẽ b sɩd wilgame tɩ APECA a na kẽnera a yaa bũmb sẽn yaa sõma leb n yaa bũmb me sẽn wilg tɩ Burkina Faso kõmba tõe n loba nug-nugu n me b ba yira wotone yaa rẽ so tɩ b zẽkr koeese n boond sã ne dõan dãmbã gilli tɩ ned fãa tõog n modge n gʋlsa menga la zak rãmb la b modg n sẽgs koeesã sõma t'a ta zĩig ninga sẽn segd n ta wa tɩ tõog na taaba n maan nug-nug n kaoolg ligdi n me Burkina Faso. Wakat kãng tɩ d na n wilgame tɩ rogem sebã n leb n paas ninsa seb to-to yaa ad-masã yãmb tõe n paama lame n maan wala n tũ ne internet pʋga yaa min sẽn ning sẽn geta kãdemsã yelle yaa yibeoog n daara menga la b tõogre n na n kõ sore wogdg arrondissement tãabã pʋgẽ tɩ plateforme yʋʋr me b boondame tɩ vẽenem. Donc vẽenemã a yaa bũmbu sẽn yaa nasaarã tʋʋm no paale yãmb sẽn tõe n tũns beene n wilgi n kose sã n ne yãmb nenga sɛba la leb n tũns beene n tõog n kose sã n ne rogem sɛba wa yãmb sã n paam bi wotone b wilgame tɩ nakẽnd kãngã sẽn wa ne tɩ tɩ n tũ internet me n wilg masã n kose n paam biigã rom sebra a yaa bũmb sẽn na yɩl n tõoge n yols nin-bʋɩda t'a woog nebã tongre la leb n yɩɩsa bõmb me sẽn na yɩl n ned fãa tõoge n tũns beene n kosa bii rom seb la a paam leb n kell t'a sẽka n tõog n gilgi n maan wa yel-bõonegã tɩ bala rũndã. Rũndã vɩɩmã a lebga bũmb sẽn yolsde d segdame tɩ tũ nasaarã tʋʋm ne tɩ paala wakat n tɩ d na n wilga yãmb tɩ ãnd dĩnã wã sũur kẽengã ra tɩ ONU wã zakẽ ad b na n wilga yãmb tɩ tʋʋm noor ninga b sẽn geta sãar ne weoogã tekre zamaana tekr yella tɩ boonde tɩ COP 29 yaame tɩ b leb n sega taaba sãar ne yibeoog daara yaa Azerbaijan soolem wã sẽn na yɩl n tõoge tɩ b zĩnd n sõs n ges na maana wãna n tõog n koglg d weooga. D na n wilgame tɩ ONU wã taoor soaba Antonio Guterres ad bãmb me wilgame tɩ zamaana sẽn be ning rũndã wã hali tɩ d kogla pa rẽ bɩ zamaana a yɩ sababu tɩ tõoge n paam sãangã pʋgẽ. Dell b wilgame tɩ sẽn sõmbe yaa tɩ d bas sãanga la tõoge n naag taaba n tõog n koglg weoogã sẽn ne zamaana sẽn tekd woto neb sẽn boond tɩ changement climatique. B leb n wilgame tɩ della tẽms ninsã sẽn kẽng b taoorã tɩ boonde tɩ pays développé rãmbã dɩ la b tõog n modg n sõnge sẽn na yɩl n tɩ paam ligdi n zab ne zamaana tekra wotone la b tõog n sõng tẽns ninsã nusẽ pa tata pʋya b sẽn boond tɩ pays pauvre dãmba tɩ bãmb me tõog n tʋme n kẽng taoore. Wakat kãng tɩ d na n wilgame tɩ Rusi soolem wã mar taaba n wilg tɩ yãmb pa na n dog biiga a yaa bũmb sẽn pa sakde yel-kãng gɩdgame wilgame tɩ pa tõe yaa wotone la koɛɛ sẽn yɩ Rusi tẽngã taoor soaba Vladimir Putin yaa bãmb meng n tik nug n wilg bala tɩ Rusi soolem wã yãmb mara taab n wilgdẽ tɩ yãmb pa na n dog biiga yã wã yaa bũmb sẽn pa zemse tɩ bala bãmb sã n gese a yaa bũmb sẽn pa zems sã ne bãmb Rusi soolem wã. B leb wilgame tɩ bãmb na n zabame tɩ neb ninsã sẽn yɩɩd koees n wilgdẽ tɩ roge tɩ mare yaool n pa roga a yaa bũmb sẽn yaa sõma wã. B wilgame tɩ yel-kãng fãa b na n gɩdg lame a longo n pa na leb n maane sã yaa Rusi soolem wã del yaa sẽn wilgd bala tɩ bãmb me sẽn dɩk na-kẽnd kãngã yaa sẽn na yel n tõog n kogl kom-bibiibã tɩ b ra rɩk yɛla sẽn yaa wẽnga pa rẽ bɩ b wa ning b yame n mar wa pag n pa rat wa biiga yã wã yaa bũmb sẽn pa zemse a leb yaa bũmb me sẽn pa segd sã ne Rusi rog-mik la a kodend pʋgẽ yaa wotone la koeese tẽngã taoor soaba Vladimir Putin sẽn tik b nugu tɩ b rɩke n yɩɩs n na n wilg nin-bʋɩɩda. Savane TV get bar pusi la bar kuso kiba kwesa sẽn da be nugu tɩ tõe n dɩk n taase la wotone.